Одессехь вехачу нохчочо, Украинан вахархочо Закариев Мухьаммада зуда ялийначохь хӀаваэ герз диттина меттигера вахархо Крамаренко Кирилл 200 эзар украинхойн гривнашкахь закъалделча маьрша ваьккхина. И хилам бахьана долуш иттаннашкахь нах сецийра. Эххар Крамаренко чохь сацийнера, ткъа нохчийн диаспоран векалша латкъамаш бира шайца харцо лелорна. Юьйцу инцидент хилла карарчу беттан 14-гӀачохь. Таллархойн топ хӀаваэ Крамаренкос йиттинчул тӀаьхьа перехват план дӀакхайкхийра, ткъа той доьдучу меттиге чулилхира полисхойн спецназ. 47 стаг дӀалецира. Украинан дозан тӀехь хан яккха бакъо йолуш буй хьовса, миграцин хьукмате дӀабигира уьш. Нохчийн диаспоран векалша шайца бакъо ларъяран органаша лелийнарг цхьа бух болуш хийтира. 40 герга хьеший, со, сан доттагӀий цхьаьна дӀабигира миграцин хьукмате гӀуллакх къасто, цара герз ца кхиссинехь а. Тхан пачхьалкхехь баха бакъо йолу цхьаберш махкара арабаха тарло, Украинан низамашца цкъа а хьешна доццушехь. Цхьа таӀзар дар санна хӀума ду хӀара дерриг а. Тхуна хетарехь, Украинан чоьхьарчу гӀуллакхан министраллан урхалле керла хьаькам хӀоттарца Одессан кӀоштан къоман полици Киевна шога дӀагайта хьийза, шаьш муьлхха а бакъо хьашар магуьйтур дац аьлла, дийцира Закариевс. Уггар иза кхоьрург ду нохчех Украинан мостагӀий бан гӀертар. Инцидент хиллачул тӀаьхьа Одессерчу депутата Дмитрук Артема парламентан кхеташонехь карарчу беттан 15-гӀачохь дӀахьедира, ловзарга баьхкинарш зуламан тобанан декъашхой бара, вайн ламасташ, низамаш, гӀиллакхаш сийсаздина болу аьлла. 24 шо долу Закариев Мухьаммад маьршачу латарехь Украинан диъазза ваьлла чемпион ву. Одессехь кхиийна ву иза. Нохчийчохь шолгӀа тӀом боьдучу хенахь Украине дӀабахана бу церан доьзал.